Amen. Tapuji matuhata maredde mahita sian bukwede nomor 550 sia ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite goarni de bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tod di porbadia na tumapalangit dot tanoon, amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tuwi, disusu na denggan na somangasi, asalam gadda hamu marhite siani molotung nunga di dai hamu basar ni Tuhani, puji hamu ma de bata hago gotai, ulupok kamu madebatani si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon ho do dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheheomi, dang pola bemabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami ruas mudo hami, di pausato do hami sian hahulumon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargugoy mahami mamuji dohot manguluy ho ari-ari,
pasangapoko di bagasan haporsiaon na mangulu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Yesus menjauh Dosa saya, tu Yesus di nama saya, bagi banjur naso tung togang ho, tobusi meluai, bagi mai, bagi mai. Jesus manobus selesai dosa di dosa-Mu. Jesus menjauh sai pos maroha, bagi mau sadario akan alo jana sorat sairo, ai di pasunang nang ho. Bigi mai, bigi mai. Jesus manobus selesai dosa di dosa-Mu. tatangihon mapati ni debata di minggutta sada. Tatopotima dosata. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargugu na sohatu dosan.
Pardinggan basa doho jalaro di saliling nililing na do asi ni roham. Say marpamuati maroham di hasaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jujud do hami mardusa marado poko. Jala jujud do sungguli hami rimasmu marhiti sian pangalausion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalausion nami unang alang asa asini roham, say urupi mahami ho ali Tuhan debataha tuan nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan luja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu guruhon hamu masianau, ay nalabok do au jalana serep meroha, asa dapotan hasonangat tod dimuna. Ay labok do augakku jalan yang dodohot na hupa persaton. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Tatangihon mahatan ni debata turpuk epistel di hari mingguan ima sian pangkapon bidusada ayat 4 saat ro di ayat 8. Tajahama marsorin au surat ni si Johannes madapoton napitu huriana di Asia asini rohama dihamudohot dame sian ibana na mangului nang manguluhian jala na naing ro nasian napitu toddi na diadopan ni habang sana. Dijadi hoddo hita gabi harajaon hamalimon di debata amanai di ibana ma hasangapon dohot hagugoon rodi saliling-liling na. Amin.
rap mahita dia tualu, au do bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing, debata naung adokkian, nanaeng roi, sigonggom saluhutna, ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata jala no piopsa. Amin. Taha tidak ko maha porsiaot tay, songon na hina tidak ko nidongata saha porsiaot di sadok portibion rap mahita madok, au porsea di debata Jehova, ido ama parguhu na suatu dosan, na tumo palangit dohotanu, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, iman hati bihon siato di porbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata na tumaon na birnit di panghuhuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinor silak, na tuat tuban turun, mamulak mangulu di hari patuluhon, lau hundul tusiamun debata Jehova, amanai pargugu na soha tudusani, disima ibana pai mamulak sugut tutanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tor di porbadia, jala adong sada huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosuhu daging halak na mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian inahana.
Tapi gema ting di huriata. Tabi gema titing ni huriata di bagasan mingguon napar jolo guarni minggu ta sadarion imam minggu kuasi modi megeniti do topik tangi hon hamuma asa mangulu tondimu sian Yesaya 55 ayat sada 1 ayat 5 padua hon pelian amplop gotilon doho tahun transformasi 2025 sadarion minggu 27 April 2025 tapasat ma pilihan amplop tu kebutuhan aka ulon nihuria nama perdomuan tu pesta gotilon do tahun transformasi HKBP tahun 2025 tapasahat mai ditiki mas jalangan di paradedo ingananna di lambung ni pintu haruar patuluhon jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayan ibadah tengah minggu di Gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir dalam warta ini. Paupaton Partangian Week di hari Selasa 20 April 2025 mamuka pukul 10 sia 30 WIB patu pauta do Partangian Week di Wiksada di tuan rumah keluarga pengurus Wiksada di GSG Week tolu di tuan rumah keluarga S Lumbanggaul Inang Boru Pasaribu di Konsistori. Week 5 di tuan rumah keluarga D Simangusong Inang Boru Hutahayan di Jalan Gandaria 5 nomor 14 Jagakarsa Jakarta Selatan. Rap Mahita Mandohoti Partengani secara khusus ruas ni Week Sada Week tolu dohot Week 5 Basar Gotilon dan Tahun Transformasi. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan Tahun Transformasi akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk basar untuk setiap week dan kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal basar terlampir dalam warta. Paunopon Parmingguan Keluarga di hari Minggu 4 Mei 2025 di Patupado Parmingguan Keluarga di Manogot Bahasa Indonesia pukul 7 WIB di harian bahasa Batak pukul 10 WIB Rap Hudul Marsa Keluarga Jalo Boedo Patu Begion Ende Pujion Marumakon Vokal Grup Sekeluargai Jala Tababotohon Matu Parhado Laos disita pasat ma amplop pelean bulanan manang tahun di Paradedo amplop papituhon kegiatan pelajar sidi tahun ajaran 2024-2025 Ombartu partikian marujungma persediaan maluat tahun ajaran 2024-2025 alani dipatupado aka ulon na ikon dohotan ni aka par guru malua Minggu 27 April 2025 pertemuan orang tua dan pelajar sidi Sabtu 3 Mei ujian tertulis ujian lisan bersama pelajar sidi Jumat hingga Sabtu retret pelajar sidi berangkat dari gereja hari Jumat 9 Mei 2025 pukul 9 didampingi pendeta Robert S. Pandangan MTH dan Inang Suryani Ida CIT STH. Paupaton Sabtu 17 Mei Jenderal Repetisi menyaksikan imam pelajar sidi Palimahon Minggu 10 Mei pukul 10.30 menyaksikan iman manang makatidakon hapor seaon Pawaluhon pemakaian gedung serbaguna HKBP Mampang Perapatan diberitahukan pagi warga jemaat perihal pemakaian gedung serbaguna HKBP Mampang Perapatan sebagai berikut. Waktu pemakaian Senin sampai Sabtu pukul 5 sampai 15 WIB selama 8 jam dan Minggu sesudah acara ibadah Minggu gedung tidak dipakai untuk kegiatan gereja kecuali penggunaan sebagai rumah duka. Bagi anggota jemaat boleh menggunakan sebagai rumah duka pada hari Minggu, tapi acara adat pemakaman di luar hari Minggu. Ruas Namar Sahid Tabuan ma di Bagasang Tangyakta akar ruas Namar Sahid Hatani libata pasahat ma dalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturihon Salmen 37 ayat 5
Nama ulang tahun para halado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas niuriata nama ulang tahun di bagasan samingguon didok hatani di bata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihambirang na do hamuraon dot hamuliaon sian poda tulu ayat 10 nama ulang tahun pardongan saripion para dodohot ruas pasaton selamat ulang tahun par saripion tu ruas niuriata nama ulang tahun di bagasan samingguon didok hatani bata alai di jolo ni salut na masih haolongan situtu mahamu ai dihukupi haoloni rohai do godang dosa sian sada Petrus 4 ayat 2 pare pengon terlampir akapeleon hamat amuleteon dohot nasing na sojinaha di titingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songoni mati ting niuriata di bagasan na samingguon tuhat tama mamasu-masu. Tapuji matuhata maredde mahita sian buku dan nomor 505 ayat sada dohot diudutna los tapasahat ma piliata. Di
Damai ni debatana semurung sian salut naroha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani debatana gebejamita di minggu kuasi modogeniti di bagasan tikion, imana tersurat di buku nisi Yesaya biddu 55 ayat 1 sahatro di ayat 5. Yesaya 55 ayat 1 sahatro di ayat 5 hujahahom ma di tonga-tonga tak. O sudi hamu akana mauas Roma hamu tuaekon. Jala hamu akana somar hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohok mangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur dohok susu unang pola marhepeng manang marpanuhor. Wa satung madasi kepe kamu tuna so tau haungolu honoton. Jalan nani omamuna tuhor nina so tau pasona kamu. Saya tangi hok kamu maahu asa panganemuna natabui jala bosura rohamuna di tabo-tabo. Tareho kamu ma pinggol muna jala roma hamu tuahu. Tangi hok kamu ma asa mangolu tod dimunai. Jadi bahenokku matuhamu pada saleleng nilelengna ima padan parasian nasi tongi tu si dapit nasotu pamuba. Idama sitidangi tuaka bangso ibana hulehon bahen partogi doho silehopatik tuaka bangso. Idama bangso naso tinadapian iko jowo mudo. Jala bangso naso tumadaho roma naho piho alani Jehovah de Batam jala alani nabadian Israel enung ngamar mulia ho di bahen ima sahatna lomodur hatta majaluna gratis di sebagian halak malang jolma radang apala lomo rohana majaluna gratis alai dina asing lomodur rohana. Misalnya pembagian harta warisan, enak gratis di kan? Mirut tong dah. Ai dang tatuhor guarna pembagian harta warisan, pire-pire dui. Molo olo dona dia jakiba mangan misalnya tuna sohya tinuju. Ala didok aku nanti yang bayarin inna. Naso pine sakien jus alpukat molo pasroh hepeng niba holam malang migore kedo. Ale didok gratis pesano ma jus iman tabu gratis alai memang adong dona sopa lalo murhana na gratis ai naulomo rohana jalap umar gadu dihilalai bana molo atas hirni hodok na sen hirni hodok na jadi adong pajayan indorohani ala kan waing amang dot inang ihuta nga marsi ranggutan noang akalani warisanon. Ale adong do namar pikir atau lema netawo do moladong na diiba ala nani tinu horni hodok niba ninna. Ima jadi marmacam meragam do jolma. Lomo do roha na gratis. Iro beir baunang seta pungkire. Iro benna molo di pesta pe. Sepe mau do lapet. Bah terlawi bendong. Habis sudah apok lapet do penio kan gratis atong. Ai molo wingot depe waktu Covid ala adong pembagian gratis dan pemerintah jadi kan sedidok do diusahakan yang ekonomi ke bawah ala adong do cicin na belga-belga bisa 10 haram di tangan nah romu seibana martas na bagak na erga ale antri do mabuat sembako imala na tauna gratison imana jadi amang dot inang di turpukon o sudi hamu akana muas Roma hamu tuaekon jalamu hamu akana sumar hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohok mangaton jadi o titing narosya si Yesaya don mangarahon bangsa Israel asaro dapat terdebata ala di tonga-tongani habungan Babil nasida mangado adong do ekonomi lemah manang ekonomi miskin jadi na buhama namar hais martuduk macai borak situtu si patam amang dot inang dang dapota si panganon nasida
si pata alani penindasan, alani parsorio do penderitaan, oleh dorang dapatan parabitan na sida. Jadi gabi marsak mana sida, madeli mana sida, nangado wi Tuhan ibe, dang peduli wi Tuhan ibe nina. Jadi ro masih si jai saya manitikon bahwa asini rohani dewata do hidup benar hidup dilihat tawaran, oh hamu sudia kana mawas, ro mahamu tuai konjelahamu akan somar hepeng, ro mahamu manuhor nina, somar hepeng, so manuhor, ro mahamu diponggoli dihamu, mangatur dohamu nina, kamu akan dipuaskan, Tuhan akan memberikan kepuasan bagimu. Jadi di situasi ini padeliun, di situasi ini penderitaan ini, roti tingon lau manggohi rona sida, memberikan penghiburan supaya mereka tidak lepas dari pengharapan mereka bahwa walaupun mereka di tengah-tengah pembangunan Babel, Tuhan peduli kepada mereka. Saridu di batadi nasida. Didok mamang dot inang wah satu madasi kepe kamu tuna sutau hangulu honot tonina. Jadi adong do kelompok naking adong do nahurangan. Ali adong do justru kelompok nomor lobi-lobi. Ima kana karejo di nomor jabatan di Kerajaan Babel. Mahanang akaparangan ni Raja Babel na duduk di pemerintahan. Ali ternyata dapok gaji dapok hepeng nasida di pasasaihon. Dan manuhor na bartu kebutuhan justru bermewah-mewah. Jadi amang dot deinang na diawolongan di bagasan Yesus Kristus molo naking adong dona gratis. Jala om makan hakurangan. Ale noeng adong dona pelubihu. Noeng suku-sukun di partikenon tu dia magumodang tabila jaun hepengta. Jadi masyarakat sekarang ini lebih banyak cenderung inna konsumtif. Terlebih Indonesia salah satunya tingkat pengeluaran untuk pembelian barang yang tidak diperlukan itu sangat tinggi sekali. Apalagi nina mau di musim-musim Natal, tahun baru, doh di musim-musim di Lebaran. Jadi peningkatan pengeluaran bangsa Indonesia itu sangat tinggi sekali. Bangalau itu rohaikan, ay molo hitam molo mar Natal, nasugatian horden iku gabigati do horden. Deidu molo naso malang jagalian bon ala mar Natal ala makiri pitaruan dong akatodong tatiap hari bolon na mga lopay jagal do terus ibe bana naso mar baju baru yan bekotor baju baru. Jadi tingkat konsumen ni jolma pembelian orang terhadap barang tipu situ tudo tu dia manuaing masa pemborosan masa menghambur-hamburkan uang. Dan ibu bisa membedakan keinginan dan kebutuhan. Jala sudah mahepeng tu naso tau hangulu honoton. Jala amang dot inang dang tarorom diri lahu manuhor situ horon. Dang diboto dia mangaton. Jadi si pata laudo rohaon pikiranon ne mangalang na tabo hape panahi balga. Jadi mural noeng kita di gudang do gabi PKI. Pria yang dipengaruhi iklan, perempuan yang terpengaruh oleh iklan. Iman waeng namasa pria korban iklan, perempuan korban iklan. Molo di TV di padu disikan mulai adong dona misalnya untuk melangsingkan dan untuk menggemukkan. Adong di kan? Jadi kalau pelangsing adong, penggemuk bedong do. Nang main babotar doh nang naing magbain birong adong dui. Jadi adong do di bagasan tikion amang dot inang bohama akan nasu apa riko dihita mau kan kebutuhan nih ketika kita tidak beli itu akan membuat hidup kita sengsara. Dia mau kebutuhan si panganon para biton daido alenwaing jolma tipu-tipu dona mangodudu di budaya konsumtipi. Nasori kope hidup benerak wotarong korban ini amang dot inang. Boido gumodang baju na dilamarihon sian baju na dipake. Ima salah satu na. Molo sei hola dibereng sipatu hola lau tu mol dibereng songon na diskon. Bapi tertusina ma bono doron nama tudongan na. Ada diskon di sini na. Oh maka pria dan perempuan korban iklan. Adong do boto salah ina asal lau ibana tu marbelanja
tolu dona dituhorna alai waktu untuk belanjai bui sampai 5 jam. Holan mereng-mereng barang promo. Alina dibonna sahat tujabu hola tolu do. Ima korban-korban iklane. Alani dona budang dona sohona didok di Jesaya di bagasan tikom. Wah satu medda si kepek kamu tuh nasu tahu hangulu honotonina. Jadi kesia-siaan ada uang tetapi dibelanjakan bukan untuk mendukung kehidupan tetapi amang dan inang untuk memuaskan keinginan, memuaskan nafsu. Hidup benak di bagasan tikon budang dojolma nagabe korban konten. Tahu tuh kan korban konten. Saya dituhori barang untuk berkonten. Ini naci tan nuang si patau, acik doro hamul merpungu, lomangan. Dang bui do pedian langi besi panganonon joloso dipoto. Fungsinya untuk apa? Asa bui gabi konten. Ima. HP iba ngasih lapar mata, anggo ibana lapar konten dona. Ima na masa di bagasan tikom. Jadi di peningkatan ima, abang dot inang Roman waeng nang akas snack pe kan? Yang guna masih deba, abang dot inang molo dido snack. Molo dong misalnya di borhat iba sikola. Paling dileja aja misalnya 500 manuhor goreng gadong do ima singkong na dilopajo baru digoreng dungi iba magula merana ima diba anggunoeng molo danak dang ikon mangalang nagurakian garam na do tela-tela ninda makan tela-tela hapi tong do siap sian singkongi naik mad garam ditikina salpu kubigi ma tartotonau ma amang dut inang adong dana SMP nang cuci darah ibana 2 kali seminggu tapi ternyata nina ala pagudaku mengalang garam mengkonsumsi garam imasian akka jajanan tidak dana nuain jadi apa mangat sejabu dang olah mangat sejabu apa rumah orang tua nina musema masih anak-anak enggak selera dia makan nina musema iman wan jadi di tingkat konsumtif ni jolma lu jolma nuain mula-ulaon mangalului ngolu-ngolu mangalului sinamot alai gudang ma dipakai sinamaton dada lahu pemajuan ngoluna untuk meningkatkan kesehatan tetapi sadar tidak sadar amang dan inang dipakai uang ini untuk menambahi penyakit di dalam tubuhnya sadar tidak sadar demi untuk satu nama yaitu kenikmatan didok di bagasan tikyon wah satu madasi kepek kamu tuna satau hangulu honoton jala nani omomuna tuhor nina tau pasonak kamu boy do manuhor mabesonang roa boy do iba manuhor mamakke hepeng manang sinamot nan ala nihir ni hodok niba boy dinggadwe ala memang ikut mula-ulau do asa boy iba mangan ala di dok amang dok dina dipakai sinamoti dipakai nadong di banai naing mapak koron tu hanguluan molo hangelu dede asal mangolu di si hosana ala dong do halak mangolu alai mangolu so mangolu mate so mate jadi di somman wang ditiki dipaingok dititikon si Jesaya di boto si Jesaya do acit na parirna di tengah-tengah ni habungan Babel banyak tekanan banyak penindasan di sebagian orang banyak yang kekurangan banyak yang tidak dapat makanan banyak penderitaan mereka menangis. Maka ketika Yesaya mewartakan ini, dia mau mengajak semua bangsa Israel untuk menerima anugerah Tuhan yang tidak harus dibeli, untuk menerima pemberian Tuhan yang tidak harus dibeli dan tidak harus menderita. Ditawarkan si Yesaya me, alia dong kuncina. Didok kata ni debata di bagasan tikyon, kuncina ima, saya tangyo kamu maahu. Asa panganon muna na tabu. Jadi kunci nani hola manangihon de batado. Pola sampai 2 kali amang dot inang di bagasan tikyon di ayat 2 do di ayat 3 na marlapatan molo sampai di pa 2 kali hata saya tangiho kamu maahu di ayat 2 do di ayat 3 tangiho kamu ma asa mangulu to dimah itu berarti penting sekali untuk mendengar. Si tangihon jadi molo manangiho disodak kolam mabigi masuk sia-siamun harwar sekiri dan ikut dilapati do manangihon buah di dok musim tangiho kamu mah isi tangihonon debata
Buasa bangsa Israel terbuang tuha bangan Babel. Allah dang manangihod di bata. Buasa marsori nasida marsitaonon. Allah dang ditangihod di bata. Lebih cenderung mendengar apa yang didengar, apa yang ditawarkan oleh dunia. Aduh harwana ditawarkan di tengah-tengah di bangsa Israel. Rodo akapan orang pergaga. Rodo akapangituai. Rodo nang akana napistar na malo manang tadok ngajo orang-orang yang menjadi pemimpin. Mereka mengarahkan hati dan pikiran bangsa Israel untuk menyembah Baal. Dang lebih manangyur di bata alaniaha ala sipata di lala bangsa Israel hata ni di bata hacit di sipareon. Dang tabu di pinggol, dang tabu di roha. Maben hacit roha. Allah tani debata mengkritik dan membangun, tetapi tujuannya adalah keselamatan. Hidup benar si Yesaya manitikon satangihon hatani debata. Amang dot inang na dia holongan di bagasan Yesus Kristus. Pemberian Tuhan, anugerah Tuhan adalah gratis kepada kita. Idu natajalo marhite hamamate dot hayon di Tuhan Yesus. Kemurah hatian Allah adalah mencukupkan yang perlu bagi kita setiap hari. Kebutuhan kita, kebutuhan akan pengampunan dosa, kebutuhan akan penerimaan terhadap kita. Jadi notabu amang dot inang molo dijakut di batahita nang peleahita. Ketika orang tidak menganggap kita, ketika orang mengecilkan kita, ketika orang tidak merasa bahwa kita tidak ada apa-apanya, tapi Tuhan justru menyambut kita di dalam anugerahnya, menguatkan kita di saat kita justru tidak mampu melakukan apa-apa. Iman waeng na dipasahat di turpuk tuhita di bagasan tikyon amang dot inang tangi hok kamuma molo tatangihon ninna gabe wah mangolu to dimuna. Tangi hok kamuma asa mangolu tordimuna. Amang dot inang na dia holongan di bagasan Yesus Kristus tangi kamuma asa mangolu tordimuna. Ini adalah kesediaan mendengar Tuhan dan datang pada Tuhan. Songo dia majolman waeng mengaku pide bata. Adong do sia kita nabakol rohana mangalusi. Adong do deba marpinggol harpe di BG alai di Paula sob di BG nunga saya disungguli alai tong do gampang itu nina. Jadi tabayak kumanuang amang dot inang di nuangkan molo tak ajari anak kota tapaingot anak kota di Jabu pitor medau si parionna na parit na citna molo pitor do dana tuiba sudah tahu aku itu inna ima nangin na parir rado pe muse di tingkat ni muse amang dot inang di paingot ale justru gumogo suarana sen iba dang dia tu si hobio ma ngasing zaman nenna ubalga suarana sen iba nung ngamar pinggol harpe colma didengar tapi tidak dang dilapati di bagas rohana ujung na hola mana brakima lapatan na hola na salama. Jadi jauh-jauh di bagasan tikyon amang dot inang di papatar di turpukon olo dona maul hita manangihon ahama nama bek kita maul manangihon Tuhan di ngoluta nama bek kita maul manangihon Tuhan ima alasan tidak sempat merminggu ho ima dadak sempat gudang ulokku HP ditiki mangalululan soi nama tangyang na Tuhan ikan Tuhan pakulingi mau Tuhan sebab dia kesensitifan mabegi dia ke informasi holan namar tangyangi dung dileur dewata karejo dang peduli be ima parnguluan icon ma di bagasan tikyon manang bahasa do amang dot inang ngamol hita manangihon debata dang taleo besi pariotta olo si pata malas mabegi hata ni debata mabegi jamita pekan baga jaku jamita indah musikan olo do suni molo se martangiang unang yang mabet tangiang pangudiano bah bahasa si gejang tangiang nakan nina ima jadi
nggak malas be jolman wae manangi di bata olo do alani sinamo do arta alina jut ima alani hepeng kesibukan arta gabi dadong be pertikian gabi gudang masih dalian ala holan na mangalului nariko di uluna sayolo majolma memperhitungkan untung rugi olo do lamar minggu pertanyaan memperhitungkan untung rugi mada grep puru pianom saya vima tu siete buaman dong muse mulak ro udang ngalian pelea do pianom sudah ma diperhitungkan hape molo tutuhani untungna selalu kali-kali ngapi gali lihat Tuhani hati tua ale molo gilirat tutuhani berbagi-bagi terus buah ada ti pembagian donate amang buah pembagian buah terbagi ibu nate mulai masuk ni amang dot inang mabegi manangihon hatani di bata manareho pinggol mengarahkan telinga kepada Tuhan adalah respon utama umat terhadap keselamatan yang dikerjakan oleh Tuhan. Orang yang mendengar Tuhan akan mau diperintah oleh Tuhan. Jadi kan idok di hatani de bata mertua do akan atumangion hatani de batanina. Jadi siapakah orang yang berbahagia adalah orang yang mendengar Tuhan. Orang yang mendengar Tuhan adalah mendengar firman tetapi sekaligus memelihara. Kata memelihara amang dan inang marhite tabegi hatani de bata sadarion taulahon hatani de batai. Idola patanna memelihara firman Tuhan. Jadi orang yang berbahagia yang memperoleh kehidupan di dalam Tuhan adalah orang yang mendengar Tuhan sekaligus memelihara menghidupi firman Tuhan. Alani haba sekorikot kita manangyo kata di debata. Didok songo tema ni minggu di bagasan tikon songo guar ni minggu kuasi mo degediti songo dana nawasan di susu natama. Alani ketergantungan dana poso-poso molo so di leon omak na hangolua di ibana mate mah. Demikianlah orang percaya. Ketika kita tidak bergantung lagi kepada firman Tuhan, ketika kita tidak bergantung lagi kepada Tuhan, maka sesungguhnya kita adalah orang-orang yang sudah mati. Mungkin kita hidup secara fisik, tetapi jiwa kita, tetapi ketentraman kita tidak memilikinya lagi. Hidup bana diarau di bagasan tikion, tangi kamu mahatani debata asa mangulu to dimuna. Amang dot dinang na diolonga di bagasan Yesus Kristus marhiti hatani debata di bagasan tikion di paluas debata do bangsa Israel. Majalo asini rohani debata. Molo ditangyok kalaki hatani debata mulak do nasida tu pasu-pasu ni debata mulak. Jadi dibuat debata do nasida tu Jerusalem. Dibuat debata do nasida buse makilalahon anugerah Tuhan di Jerusalem. Alai amang dot inang. Hola satu kini dui mulak nombe muse rohana dohot pardepahanna dohot perhatianna tu gana-ganaan hidup banda malua muse tot dinasida alani unang tapa 2 hari i walau dilihat di bata tu hita asini rohani di bata nama notong di bagasan ngoluta kita diberikan anugerah secara gratis maka mari kita hargai biasanya memang akahalna gratison agak maul-dui jadi wingot do pemang dot inang di tiki calopad di taau di sadahuria asat tersongon na jago calopad di taiba atar ribai ma les bahasa Inggris gratis dang nama lo bahasa Inggris asa songon na jago do bayanon laporan LPP jadi buano mau mengal LPP adong dan dong atong LPP sari LPP 2 ijo maka calopad di ton sipatu dua program na bema ame program imada mabeles bahasa Inggris gratis songon na tabu mabigion alay dang na apalane dang na pabuah na jagua marbahasa Inggris daku boto marbahasa Inggris amang inam alay nek tabi reng ima dung tapatu pales gratis bahasa Inggris on parjolo rodo 10 halak dungi marsogone di hari kedua rolim halak di hari pateluhon ro 3 halak di hari papaton ro 5 halak songonima aladang erga alasan na molo disukun naturas na amay dok itu apa inang kayak mana lah ya main-main dia nggak sempat dia ale cubari agak dibayari donon di orang tua nama ngerugi sama bayar-bayari lah ho dan nado honon nama song ni
soni dodohonna alani do dileo di batatu hita anugerah Tuhan unang tapas suasaihon amang dot ina kehidupan kesehatan udara hal yang diberikan sebagai anugerah yang paling utama adalah pengampunan dosa unang tapas suasaihon asini rohani debata hasesani dosa ni nanilehon ni debata tuhita asa mangolu hita namangihut mamarhiti hata ni debata di bagasan tikyon amang dot inang diarahon hata ni debata hita di bagasan tikyon dang boy cukup holat di hita pasu-pasu ni debata. Jadi orang yang sudah mendengar Tuhan dia akan memperoleh kehidupan, tetapi kehidupan itu harus dibagikan kepada orang lain. Didok di ayat 4 idama siti dangi tu akabangso ibana hulehon bahen pertugi doho silehon patik tu akabangso idama bangso na sutina damhian iko jowom mudo jala bangso na sotumadaho Roma na hopiho alani jahuba debatam dot alani nabadian Israel anung ngamar mulia ho di bahen. Orang yang sudah menerima anugerah Allah maka dia harus membagikan. Wah mabeno membagi nanti. Sedangkan na di boppe si pata olodo ni hukupan ni holit. Madadang na dia wanin na. Unang majo taringo tu si bahenon si lehon. Alai membagi sejumpun orang sangat susah sekarang. Apalagi molo ro akasi taonon, molo dia do pisi taonon di bagasan nguluna. Tarhona mekel haci rohanina. Gudang si bagiot ta amang dot inang semangat tua kadongan. Molo masuk kita tu tahun pembaharuan transformasi di bagasan tikyon, mari kita membaharui diri. Alai membaharui diri sama dia, indok sonon. Atar ala nadia redo tami pembekalan, pinomat saya ada siap pembekalan ini buat majuati kan? Ini dong, orang yang mau membaharui tetapi tetap tinggal dengan cara yang lama, maka dia tidak akan mampu baru, ditransformasi, dirubah. Orang yang mau berubah tetapi dengan cara yang sama dia melakukannya, didok amang do inang setabi, orang gila nina. Jadi molo tadok kita mau berubah, alai setatutun dalata setatutun carata dengan cara yang sama, yakinlah tidak akan pernah ada perubahan. Ala si jok di tamandok ido na Somali. Soni majo. Justru katanya orang yang mau berbagi dan mau dibangkitkan untuk membagi berkat kepada orang lain harus mau ditransformasi oleh Tuhan, dirubah oleh Tuhan dengan cara yang baru. Unang si tehut be carata. Tehut macarani Tuhani. Unang besai na cocok tuhita. Cocok do di Tuhani idu narikot di bagasan tikyon dungi boy mahita berbagi mabuan pasu-pasu tuaka na humaliak kita gudang do amang dot inang nama bebani hita mabek kita di bagasan nguluan dang manangihot Tuhan si taonon masalah kemelut di tongani keluarga ala nunga ditawarhon hata ni debata tuhita di bagasan tikyon we hamu sude Roma hamu akan namuas, Roma hamu tu aikon, jala hamu akan nasomar hepeng, Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton, saya Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor, radedo asi dohot olong ni rohani debata dihita salgutna, nang peborak tadupi, nang pehacit tadupi, amang inang hata ni debata manungguli hita, Roma hita tu debata, amin martang yang mahita. Alia manami na di banu agicang mauleati dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho dia holongan ni roham na somar na sudah di ngulu nami Tuhan mauleati di hatam na hutangi hok kami pergugui hami Tuhan di batam manangi hok manangi suaram asa mangulu tot di nami asa dapotan haluo kami sipata gudang Tuhan di batam makukupi perbinian nami tuasi dot holong ni roham olo dola ni masalah olo dola ni keilu nami olo dua lanina parsahiton nami. Hapeo Tuhan di batadi lihoko saluhut na tuhami. Di tonga-tonga ni parangulani saya rade mahami majakon asini roham. Pasu-pasu ma Tuhan sudi ruas ni uriam di parangulan nasida siganupari di tonga-tonga ni hamolon ilu-ilu na dia dupi nasida papirtot di nasida. Dia kana marsahit secara khusus uwa kami di bagasan tikon akar ruas ni huriam na marsahit ima
Natadis Manik, Pesta Robek Sihan, Sihol Ambarita, Denri Samosir, Nyonya Situa Manik, Embor Merpau, Asiroham Tuhan, Papir di nasida, Molotung, Ikom marubet nasida, tu rumah sakit, Jala pola nunga liling. Tuhan, saya totong pargugui nasida madala tu nak pengobatan ni, molo adong akan nama rasahit itongan ibagas di bagasan tikot dalam masa pemulihan. Saya pasu-pasu aka ubat na pinangan nama korhon hamalu mume wa kami ma karus di uriam namar ulang tahun di bagasa samingguan saya leo ma dinasida roha nama dok meliate mamuji pasang apako ganu pari ganu tiki totong buah nasida tu asida tolong ni roham makala sosial holyomi wa kami namar ulang tahun pernikahan di bagasan samingguan saya adong tolu keluarga saya lam hot maha kolongan ni roha saya dauma Tuhan di bata aka nasusahata saya totong boirap tu dulu tu taruan nasida wa kami nang di bagasan tikion sudik kegiatan na dipatu pada tonga-tonga ni huriam di pertanyaan di wik di kategorial doho di aka kegiatan gotilon suang songoni kegiatan ni pelajar sidi jitikina conokon saya totong patulus ma hami lahu makubasi nan yulon yang padi taresot pargugui sudi aka paralado jala maras ti rohan nang sudi aka ruas ni huria madhot aka kegiatan songot dalan ni huriam paconokon ho hatam tu sudi ruas ni huriam hu halasok kami jala hu amaltok kami do ali amang na basa ima dinong nilantik amang situa res nagabi ketua Dewan Pengawas BPSK Nadia Rijumati di songon adong las ni roha di tongani hurion molobui di paborhat sada paralado na marhubas di tonga-tongani pusat pargugui ma ama namion totong leo na bisukun habis taran woi totong dengan dia kapang ulon na alamat seburat tu ulon di BPSK Tuhan huwa kami manang di bagasan tikyom negara nami dan uluan ni presiden sai pargugui ma presiden jala leon hikmat do kebijaksanaan nang sudi aka panggonggom di tonga-tonga ni luat saya totong sada nasinitan ni rohana sida ima mendatangkan keadilan keamanan kesejahteraan di tonga-tonga ni gudang hamolot di tonga-tonga ni bangsa nami pos nami Tuhan perguguam sudi pimpin nami wa kami ma Tuhan sudi ruas ni uriam nang tarlumubi naro di bagasan tiko di bagas coroneon moladong Tuhan na mangadupi hamolon do ilu-ilu na sopatar saya papirto di nasida Tuhan hubas mahami salhutna lamangula kaulon nami molohodongan nami margugudo hami atong rak mahita Tuhan saya homa di hami jala hami madiho saderun rodi saliling-lingna saya sama Tuhan dosa nami satung tamaham gawianakom mangasahon Kristus Yesus martanya kami amin. Tala sumahatan ni debata maritena maridi tahuhut pasahat pilihan. Suruh tak
tatangnya koma peliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni saluhut seleholeon na dinggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasah tama sian na nilomi tuhami, pelian nami tuho. Saya jalo megabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu meja laramoti asa uparasia kami pelenon, pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami gudang ni seleholehomi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadi amaguarmu, saya romaharajonmu, saya saut malomoni roham di Banua tongon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangguluan siapare. Saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa Tuhan. Unak kami togi itu pangucunan, palu memahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama ho, jala dipasorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu Madita.